Ájayıp kvartira, remontı, jay-jaǵdayı zor kvartira, 389 million som. Derlik hámme zatı qaladı degen pulǵa satılıw aldında turıptı. Dokument pulların qaytarıp beredi. Fevral ayı ushın barlıq tólemler tólengen, qarızsız, artıǵı menen siziń atıńızǵa ótip ketedi. 22-kishi rayon, 19В degen dom, úshinshi etaj, tórt xana. Úshinshi etaj, tórt xana, derlik hámme zatları qaladı. 94 kodı menen 445 15 75 nomerine baylanısıw arqalı usınday двухконтурный kotyoli, smart sistemada qızdırılatuǵın ájayıp kvartiranı satıp alıw jolların kórseńizler boladı. Nargiz ostanovkage jaqın jerler, usınday tazalıq buwını da zor kvartira. Keyingi arzanshılıqlarda, usınday arzanshılıqlarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.